กรมการจัดหางาน hpawˇ le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo awˬ baˬ mvuhˇmiˬ hpawˇ kanˉ ca piˇ ve hpawˇ kanˉ te chehˇ ve awˬ hk'aw lo sa taˇ teˇ hpaˍ piˇ laˇ ve lehˬ, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo le yaˇ nehˬ hawˉ hk'aˆ paˍ ceh heuˆ ve ceˇ, 1000 g'aˇ hpaw leh laˇ saˍ maꞈ ve ceˇ mehˍ. Kaoˍliˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kanˉ ga caˇ e tuˬ awˬ pon, hk'aˬ htaˆ taˍ hpaw laˇ saˍ maꞈ ve le k'oˆ k'o le, ha pa suhˉ 2 nyi taˍ leh 3 nyi, hiˉ ha pa ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo hpaw leh laˇ saˍ maꞈ ve ceˇ, online hpawˇ g'a saˍ maꞈ ve ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o hk'aˬ hk'e teˇ kaꞈ online website aˬ ma ve aꞈ saˍ maꞈ tuˬ le k'oˆ k'o le, website le, www le TOEA. le DOE.go.th le website chi awˬ hk'aw lo saˍ maꞈ ceˇ mehˍ le. Website chi awˬ hk'aw lo saˍ maꞈ ceˇ maˇ heˆ kaꞈ, kaˇ laˇ liꞈ bvuhꞈ keu haˍ ve law k'o naˉ le, website chi ngaˬ kaꞈ g'aw haˍ jaˇ k'oˆ ma le. Hk'e k'o กรมการจัดหางาน k'oˆ ve teˇ hk'aˇ awˬ nawˬ hui loꞈ e leh le, รับสมัครแรงงานไทยไปต่างประเทศ k'oˆ ve teˇ hk'aˇ awˬ nyiˇ loꞈ e leh ca saˍ maꞈ e le. Chi teˇ hkui yaˇ nehˬ hawˉ hk'aˆ paˍ 1000 g'aˇ hpaw leh laˇ saˍ maꞈ tuˬ ve awˬ hk'aˇ gu a ve ceˇ. Hk'e k'o hk'aˬ teˇ nyi taˍ hpaw laˇ saˍ maꞈ ve le k'oˆ k'o, ha pa suhˉ 2 nyi taˍ leh 3 nyi, hiˉ ha pa, awˬ gu ha pa, 2568 hk'awꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hpaw leh laˇ saˍ maꞈ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Leh le chi ve lehˬ laˇ saˍ maꞈ ve lehˬ awˉ lawˉ lehˬ le, Kaoˍliˇ liꞈ Kaoˍliˇ hkawˇ g'a na g'a sawꞈ heˆ ve ceˇ mehˍ. Hk'e k'o sawꞈ ve awˬ ti nyiˇ kaꞈ ceh tiˉ hpaw ve ceˇ. Teˇ kaꞈ kuˉ htiˆ le nawˬ hui g'a leuˆ ve naˉ, nyiˇ kaꞈ teˇ kaꞈ le จังหวัดอุดรธานี hpawˇ ceˇ. Hk'e te leh Kaoˍliˇ liꞈ Kaoˍliˇ hkawˇ le saˍ maꞈ leh sawꞈ hpfuhˇ lehˬ, teˇ g'aˇ ve aꞈ 810 baꞈ ceˇ le hpu oˇ piˇ hpehꞈ ve ceˇ mehˍ. Hk'e k'o, Kaoˍliˇ mvuhˇmiˬ awˬ le yaˇ nehˬ hawˉ hk'aˆ paˍ 1000 g'aˇ ve aꞈ hpaw leh laˇ saˍ maꞈ ve chaw teˇ hpaˍ le g'a cawˬ cawˇ ve คุณสมบัติ naˉ le shu heuˆ ve naˉ le aˬ ma aˬ ma le k'oˆ k'o, hawˉ hk'aˆ paˍ ceh heuˆ ve ceˇ mehˍ hk'a dehꞈ na le. Yaˇ miˇ ma maˇ heuˆ ceˇ le, chi ve lehˬ hawˉ hk'aˆ paˍ ceh heuˆ ve ceˇ. Hk'e te leh yaˇ nehˬ hawˉ hk'aˆ paˍ a shaꞈ 18 hk'awꞈ taˍ leh 39 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo ve ceh ceˇ. Le 40 hk'awꞈ hpehꞈ awˬ laˇ k'o k'o maˇ hpehꞈ naˉ, 39 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo ve ceh heuˆ ve ceˇ mehˍ. Peuˬ aˉ leh kaꞈ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ daꞈ ve a naˍ maˇ cawˬ ve, mehˆ suhˍ mehˆ caˆ daꞈ ve le mehˆ suhˍ shiˉ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ yeuˇ g'a fuiˍ g'a ve le teˇ hpaˍ g'a hpehꞈ ve ceˇ. Hk'e te leh le, mvuhˇmiˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ hkawˇ hpiˆ htaꞈ le maˇ te hpiˆ maˇ te yaꞈ jaw ve chaw teˇ hpaˍ g'a hpehꞈ ve ceˇ. Hk'e te leh Kaoˍliˇ mvuhˇmiˬ awˬ visa E9 E10 le, ngaˇ hk'awꞈ leuˉ chehˇ jaw ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ maˇ hpehꞈ ceˇ. Le hk'e k'o, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ Kaoˍliˇ mvuhˇmiˬ awˬ kanˉ ga caˇ e gaˇ ve law k'o, hawˉ hk'aˆ paˍ ceh mehˍ le ha pa suhˉ 2 nyi taˍ leh 3 nyi hiˉ ha pa htaˇ le online hpawˇ hpaw leh laˇ saˍ maꞈ ve ceˇ. Hk'e k'o, nawˬ hui awˬ lawn chi teˇ hpaˍ ca caˉ daꞈ gaˇ ve law k'o, สำนักงานจัดหางาน teˇ จังหวัด le le awˬ hk'aw lo kaꞈ k'ai leh ca caˉ daꞈ e ca na e hpehꞈ ve ceˇ. Maˇ heˆ leh kaꞈ le สายด่วน 1506 le hk'e te leh nyiˇ g'a k'awꞈ nyiˇ heˍ ve ceˇ mehˍ. Chi lehˬ กรมการจัดหางาน hpawˇ ve สายด่วน ceˇ. Le maˇ heˆ leh kaꞈ le สายด่วน 1699 le สายด่วน 1699 chi ve aꞈ kaꞈ nawˬ hui te k'ai leh awˬ lawn teˇ hpaˍ ca na e hpehꞈ ve yoˬ. Le chi lehˬ, nyiˇ nyi ceh tiˉ hpaw leh laˇ saˍ maꞈ ve law le awˬ nyi tehꞈ ve i jaˇ le. Ha pa suhˉ 2 nyi taˍ leh 3 nyi hiˉ ha pa ceh ceˇ. Nawˬ hui leh Kaoˍliˇ liꞈ Kaoˍliˇ hkawˇ sawꞈ g'a leh le naˍ baꞈ 1000 te g'a ve law k'o naˉ le, nawˬ hui ve awˬ meh chi hk'e te teh a tuˬ yoˬ ceˇ. Nyiˇ hk'awꞈ ve awˬ yanˇ hk'e te teh a tuˬ yoˬ ceˇ. Sawꞈ g'a ve naˉ le, 1000 g'a awˉ lawˉ k'ai tcuh tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e te leh awˬ hk'awꞈ nawˉ ve 1001 g'a awˬ hawˉ ve law k'o naˉ le, nyiˇ pfuhˇ teˇ pfuhˇ shu k'awꞈ heuˆ a laˇ k'o k'awꞈ k'ai tcuh laˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ Kaoˍliˇ mvuhˇmiˬ awˬ le muiˬ caˇ vaˇ caˇ ve hpawˇ leh awˬ to nuˇ to shaˆ hu hpawˇ ve kanˉ ceˇ mehˍ le. Ha pa suhˉ 2 nyi taˍ leh le 3 nyi hiˉ ha pa ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo online hpawˇ le website awˬ hk'aw lo hpaw leh laˇ saˍ maꞈ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ tehꞈ k'oˆ leh le, ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hto laˇ ve yoˬ. Awˬ lawn chi lehˬ le awˬ bon cawˬ ve sa taˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ awˬ chawˇ paˆ htaꞈ kaꞈ pehˬ piˇ hpehꞈ ve yoˬ. Le teˇ g'aˇ teˇ chehˇ nyiˇ chehˇ shehˆ chehˇ le ha g'a chehˇ piˇ a le ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ a shaꞈ 18 hk'awꞈ te leh 39 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo ve yaˇ nehˬ hawˉ hk'aˆ paˍ teˇ hpaˍ shu mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kanˉ ga caˇ e gaˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon naˉ le yawˇ hui mawˬ leh ca saˍ maꞈ e leh g'a te caˇ e tuˬ awˬ pon le awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ yuˬ ve laˇ leh le chi hk'e shiˍ laˇ kaˇ laˇ ve yoˬ mehˍ.